ini aku mau bikin Oreo squishy tag. Ini kredit ke Babalova 24 dan Sari YouTube. So, sebelum aku mulai, kalian subscribe aku dan like aku dan share, komen aku, dan jangan lupa tekan bel subscribe-nya ya. Ayo kita mulai. Untuk yang pertama itu adalah squishy yang warna coklat. Untuk itu aku pilih donat. Yang kedua adalah squishy yang manis. Untuk itu aku pilih ice cream. Next, yang ketiga itu squishy yang tengahnya ada krim. Untuk itu nggak ada, jadi aku mau gigit squishy. Next, yang keempat itu adalah squishy yang paling disuka. Untuk itu aku pilih medium pet zoo yang licensed by Pet Shop. Next, yang kelima itu squishy yang warna hitam. Aku pilih dia soalnya ini ada hitamnya. Next, yang keenam itu squishy yang warna biru. Untuk itu aku pilih French fries atau kentang goreng. Next, yang ketujuh itu squishy yang pengen dimakan. Aku pilih jeruk karena aku lagi kepengen jeruk. Next itu squishy yang bentuk lingkaran. Emoticon ban. Next, yang terakhir atau yang ke-9, squishy buah. Apel. So, segitu aja videoku. Kalian harus like, komen di bawah, subscribe aku ya sampai abu-abu. Kalau belum abu-abu itu belum di subscribe, dan jangan lupa klik belnya. Dadah, sampai jumpa video selanjutnya.